Hello, sopi u le nao te ho. Thusoh lasoh i vetna hile, thangtom jong aumin, lainat aumin, melmaten hitabang bep siuva, noise tah a eibol uva, eikap kap jing uva, tuhin eiho i loi ngai tau, i sopi teniu, Golhang Paomilun ahin, U James ahin. Ai, khatvei nikho chun ahin ambush a, ahinkho phal ngamin nampi a ding ana tohdoh tan ahi. Amasapen in i sopi teniu hi jana sangpen i peuvin ahi. Pasal thi a thi lhon ahi. Meichang jong kicha louva nampi a dinga hinkho phal ngama pang hon a, tunin kho hi akitepna hon, amolso hon ahi. Nam mipi i pohnat papi mama jing uvin, i lunghempi uve. Hijeh chun nam mipi in i sopi teniu thisan lon hi mohseh hisah da u hite. Chutah jong nampi mina molem so jouse jong geldoh kit u hite. Tuni nikho hin i sopiu Paomilun ahin, U James ahin, amani thina chunga hin pohnatna tampi i nei uvin, i lai u ana in, i thang u jong atomin, hinla hapta khat, hapta ni bep chesah pou hite. Sottah daisah u hite. Hapta khat, hapta ni bou i puna jiuvin, ajou tengle abep bep i hi ji tauve. Hijeh hin boina khat hung um ahile, i thi tengle bou i hung lipdoh jiuvin, i hung khangdoh jiuvin, chujou teng chule i thip mang dil kit jiuvin, lainat aum jing uvin, social media dunga kidem kiseise tona ho i pailha tau hite. Chutah jongle tu dinmun hi nampi a dinga, gam ngah ho dinga lunghem um laitah ahi jeh hin, thusei lasah ching thei utin, nam golhang ho thasetna thei, lunglhah daina thei seidoh pou hite. I sopi teniu thisan lon hi mohseh hung hida hen. A insung mi lunggel ding jong ka ngaito ahile, keiman ban ka pohnatna, aloi apa in ban apohnat thei ahile, insung mi, anu apa, a u anao dinga chu iti pohnat um da ding ham. Hijeh chun geldoh peh u hitin, thangtom tah joh in pan la tau hite. Ngah phat hipoi, i duty bol u, i gam ngah u, ngah phat hi naipoi. Mabana toh ding tampi i nei nalai uve. Hijeh chun ja um tah lamkai ho, akikhel thei nailou ho, nampi a dinga i tohdoh theilou uva ahile, i tohna hi hai thei leu hen, nampi a dinga damna hung hi ding ahi. Ka toh nom tauve, ka machal nom uve, gal ka kap nom uve, thi jong leng khoh poi, nampi a ding hi phot le. Golhang, nam golhang tampi, nam sepai tampi in thi kicha lou leuvin, hinkho amangin, nampi a ding pan ala uvin, hinla lamkai alen lang ho kineppi thei ahung um ji lou tenga hin lunglhah daina tampi min anei jin ahi. Hijeh chun tuni nikho i sopi teniu, amani tu ambush lhahna chunga ahung molemna chung hon ahin, kikhel, nampi kikhelna hung hi hen. Nampi a lunglhah daina nei hon, lunglhah dailouna tah sangin kihanlahna joh hung hihen lang, avelin panlah nomna hung hihen. I sopi teniu thisan lon hi mohseh hisah dau hite. I sopite ho jouse dang ho jong thisan lon mohseh hida tau hite. Chutah jongle Mulam boi nikho in, nunao chapang chan gei in jong atong kha uvin, bomb hel in ase kha loi, chutah jongle akikap kha loi jong aumin ahi. Hijeh chun hiche hi thangtomna ilah diu, kihanlahna inei diu, thasetna inei theilou hel diu ahi. Hijeh chun maban joh ahi malam ino diu, ipi toh thei um am, nampi a dinga hi ipi katoh thei um am ti joh ahi ikigel diu ahi. Eiho hi nampi a dinga ipi katoh thei um em tia ikigel tah sang uva hi, nam mipin thu asei a, lamkai in thu asei le, ipi khu kaseise in, ipi khu kadem in, hoilai khu social media, WhatsApp dunga thu sao tah tah kasun in, hidem tia ngaito ahi itam jiuvin. Social media, WhatsApp in ijat in thusei them in lang, ijat in sao tah articles tampi jih in lang, sao tah tah jih jongle chun nampi a dinga natoh ahoi lou va ahile, kana dih lou ahin. Hijeh chun sei sanga toh tho angai jin ahi. Eiho hi asei them itam val behseh tauvin, atong hi ilhom cheh cheh jing tauvin ahi. Hijeh chun mabana hin chingthei tah in hinkho mang u hitin, gal dou deu hi ijih le vei ahitan, hijeh chun nam gollhang ho, gamgi ngah ho thasetna thei hi lungset tah in nei seipeh hih uvin. Keiho jong mihem kahi uve, ijat in Nampi a ding kipe jong leu hen, akah koma hile mihem chu ilhahdai ni, ilunggel lhahsam ni, ikingaisih ni kom um kha thei ahi. Hijongle hangsan tah kapan theina diuvin, taona nei jui jing uvin lang, galmun a um ho jong idal thei lou uva hita jongle, lungset tah in dal jiu hitin, itoh khom diu, itoh khom diu, chutah jongle ineo le neh khom diu, itoh jong itoh khom, ijakai hi ibol khom diu ahi. Hijeh chun lunglhahdaina nei pou hite, malam no in nampi a dingin, naha tongin tong u hite. Nang kei tia kikhen nang hi phat hipoi, nang phung kei hiche phung ti phat hitapoi. Phung organization hipou te, phung VV hipou te. Hijeh chun nam sepai joh hitau hite. Hijeh chun mabana hin gol le dai kai hen lang hahsa jongle tohkhompi loi le pai gol ngai cheng ho jong hapan in pang jing u hitin, isopite neo thisan lon hi kihanlahna nei utin, thangtomna nei utin, malam no joh no tau hite. Isopite neo, insung mi ding gigel a hile hahsa mama jengin, ambush a thisan lonna ho hi mohseh hung hi da hen, atoh ban jom ding eiho ahiuve. Tohkhompi teni jong lungmong sen in choldo hon in lang, natoh ban hon keihon kahin jom diu hi. Kamolso teitei na diuvin nam mipi in taona nei jui jing uvin lang, hapan in pang jing u hitin, lunglhahdaina thei tampi um jongle lungset tah in kalhahdaina lou diu taona nei jui jing uvin, loi le pai tohkhompi ho jong hapan in pang jing u hite. I duty u hi nu le pa, pi le pu, gam le nam a dinga ipan nau hi, nu nao chapang lungmon sah ding le gam le go huhdohna dinga kipe ihi jeh uvin hapan in pang jing u hite. Mabana video a kimuto kit u hitin, tunin mihem hina a kaseikhel aum kha hile nei ngaidam un.